Cä rɔ nyɔk bä raar kɛ breaking news, cä rɔ nyɔk bä raar kɛ breaking news, kua i̱ share, kua i̱ share in video, kua i̱ share in video, kä Juba kua i̱ share in video. News Juba ci kɔc kɔc ti a wän ti nyin gɔw, cɛ bä raar kɛ news mɔ cɛ ŋä kɛ tham, mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Ram mi kɛn niɛn kä Juba kɛ ram mi ti gui̱dɛ tɔŋ kä Juba. Mɔ cɛ ŋä kɛ news, mɔ cɛ ŋä kɛ dirɛ kɛ tham, mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Mɔ cɛ kɛ tham, mɔ cɛ kɛ tham, ji̱ ram mi ci bɛ rɛy cɔ mɔ cɛ kɛ tham. Ji̱ ram mi bi ŋal bɛ rɛy kä news dɛn tɔŋ ɔ, mɔ cɛ kɛ tham, mɔ cɛ kɛ tham. Yɛn ɛ da̱ŋ dhiec di cia ben ti mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Martha Dak mɔ cɛ ŋä kɛ tham ni yal wun jɔw lat kɛ America mɛ kɛn Australia kɛ Canada. Nɛy ti kɔn te jɛn kä Europe mɔ cɛ ŋä kɛ tham, mɔ cɛ ŋä kɛ tham ji̱ Australia run waŋ nɛnɛ tham dun yɛn ji̱ Australia run waŋ mɔ cɛ ŋä kɛ tham ji̱ Australia. Ɛn ɛ ram mi te kä Australia ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ ta kɛ news ti bä lat. Ca bi ja̱a̱ny kä news kɛ news ti bä lat. Kɛ ti kɔ lat kɛ rɔ kä Juba ti tuɔɔk kä Juba. Kumɛ Kiɛɛr cam rɔ, cam rɔ dɛ kɛ rɔ adɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr cam luth juɔlɛ. Ɛ kumɛ cɔl ɛ cam luth juɔlɛ. Kɛ cam rɔ kɛ rɔ adɛ kumɛ Kiɛɛr. Nɛ ŋarä kɔn wä ti kɔn. Ba kɔn luɔc ma ley nɛ täti mɛ. Kumɛ Kiɛɛr cam rɔ kɛ rɔ adɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr nan cam luth. Sweet B, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, Sweet B, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ kɛ Europe, mal ma di̱i̱t, muɔ̱c nɛ ŋä kɛ tham. Kä ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ wä kumɛ Kiɛɛr cam rɔɔdɛ kɛ rɔɔdɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr cɛ kuɔrɛ cɛ ku cop rɛy kal. Kumɛ Kiɛɛr cɛ ku cop rɛy kal Kiɛɛr kuɛɛr cam kɛ rɔɔdɛ rɛy kal Kiɛɛr. Kumɛ Kiɛɛr cɛ cop ni cäŋ cam rɔ ni cäŋ. Takɛ news ti bä lar yɛ kua i̱ share, takɛ news ti bä lar yɛ mɔ cɛ ŋä kɛ tham, mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Bɛ la news Juba. Ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ Kiɛɛr cam cɛ ku cop rɛy kal kuɛɛr cam rɔ rɛy kal ɛn kumɛ Kiɛɛr. Cɛ lɛc kɛ kumɛ kuɛɛr duee rɛy kal kä rɔadɛ ɛn kumɛ Kiɛɛr. Ŋuɔ̱tɛ mi lar kɛ bä duɔl ja̱a̱n däk bi wee thiee ŋuɔ̱tɛ kɛn däk. Ŋuɔ̱t duɔl ja̱a̱n ŋuɔ̱tɛ lakin jɛ thia̱k kɛ däk lakin cɛ rɔ cam rɛy kal ɛn duɔl. Breaking news, breaking news, breaking news kɛ South Sudan mi bikɛ liŋ cɛ ŋu kɛ liŋ ni run. Wut in cɔal i̱ Gorgori, Gorgori, Gorgori Pasili, Gorgori Pasili kɛ Ayan Pasili. Lap Ayan dit, lap ciɛ Salva Kiir. Ɛn Gorgori puɔ̱nydɛ ɛ däman Ayan dit, ɛ däman Salva Kiir. Gorgori puɔ̱nydɛ ɛ kɛn kɛ diɔ̱k kä mandiɛn. Ɛ jɛn Gorgori, ɛ jɛn Ayan, ɛ jɛn Ayan di̱n ɛ jɛn kɛ Gorgori kɛ dämandiɛn dädiɛn. Mi jɔc kɛ cɔal di min diɔ̱k yɛn. Ayan ɛ nya nyiman Gorgori ɛ gat nyiman Salva Mathok. Raan a puk. Guandɔɔndiɛn ni Mathok Gɛŋ. Ɛ raan a puk, Mathok Gɛŋ dit ɛ raan a puk. Ɛn puɔ̱nydɛ Gorgori dap kɛ jɛ ka a puk. Guandiɛn ɛ Girigi. Cɛ raan South Sudan, but cɛ jinsiɛ South Sudan cɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p man. Mandiɛn ɛ cɔal ɛ Nyan Jɔk. Cɔal jɛ Ayan Nyan Jɔk kɛ Gorgori Nyan Jɔk. Kɛn kɛ gaat Nyan Jɔk. Nyan Jɔk ɛ Nyan Jɔk Gɛŋ. Mi tekɛ Salva Mathok Gɛŋ. A jɛn maariɛn nɔnɔ. A la bi wä kɛn kɛ gaat nyal. Dhɔriɛn ka puk. Dhɔriɛn cɔal jɛ Liɛt Nɔm. Liɛt Nɔm. Liɛt. Ɛ la Liɛt, Liɛt Nɔm. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Gorgori kɛn Ayan. Mëë dan ɛ ca Ayan ca naŋ ɛ Salva Mathok. Kɛ ɣöö bɛ gaat Salva Mathok bɛ kä wä rɔm. Mëë dan ca wur in cɔal ɛ nyam in cɔal Ayan ca naŋ ɛ Salva Mathok ca naŋ Makal. Kɛ ɣöö bɛ gaat Salva Mathok bɛ kä wä rɔm. Cuɛ Gorgori cuɛ wä dhɔn näärɛ, cuɛ wä te dhɔn näärɛ kɛ Makal. Mëë bi na kulɛ kac raar. Bi kulɛ kac raar kɛnɛ näärɛ. Gorgori puɔ̱nydɛ cuɛ te dhɔn näärɛ. Ci mäni bia ca Ayan ca wä jiɛ Salva Mathok. Ɛn Ayan cieŋ ciak wi̱i̱ tɛk ɛ gar cieŋ wä tɛk wal ca gar ko cɛ bi ruëth ɔ riɛt i̱ Girik ca gar Ayan. Mëë ca Ayan jiɛ jɛn Salva Kiir. Ca yɛn nɛn ɣöö Nyamtith mi gɔaa kä Salva Kiir at the time ɛ captain kä MI kä Makal. Jɛn captain kä MI kä Makal. Little bit history about Gorgori. Bä tha̱a̱n ɛ wä mi go̱rä jɛ muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Cuɛ puɔ̱nydɛ Salva Kiir mëë ca yɛn nɛn. Cuɛ yɛn Kuoth nhɔk kä jɛn ɛmä kɔŋ mi di̱i̱t mëë la bɛ dhɔk Salva Mathok bi math ɛn Salva Mathok. At the time marhum Salva Mathok ɛ ray. Ɛ diɛ makadem, sorry, leny kɛ jɛ kuɔt da̱rɛ wä Salva Mathok. Salva Mathok ɛ makadem. Kä jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn Salva ɛ captain, leny kɛ jɛ kuɔt da̱rɛ wä Salva Mathok. Mëë ca yɛn yɛ ku bɛc. Kɔ kam a yɛn kɔ kɛn kɛ ji̱ Bar Kadhal. Kärɛ ɣɔk kɛ thum ɛ tɛt pa̱ny a yɛn. Kärɛ ɣɔk a yɛn kärɛ kɛ thum Salva ma cäŋ a walɛ mɛ. Kärɛ kɛ kam ciɛ gɛŋ di̱t dɔ̱ŋ cɛ kɛ bɛ thuk kɛ ɣöö cɛ bɛ la kuäär. Kɛ ɣöö thuɔk ɣɔk dɔɔr. Cuɔ kam nyal. Ci mani mi cɛ nyaadɛ cɛ dieth. Nyaadɛ na Adut. Cɛ nyɛn kɛɛdɛ, tɛ kɛɛdɛ dɛ diɛn kual cɛ la Adut ram mi guur ram mi ci li̱w. Yɛn a kɛ cuɔl kɛ a col ɛn Adut. Mi kualɛ kuën kä yɛ tɔtɔ. Cia ku ben cia wura ni jɛ naŋ bä däk ɛn tɛ di pany mi kualɛ kuën kä yɛ tɔtɔ yua mi share video dan. Kua lar yɛ history duŋ Gorgori kɛn nyiman. Ɛn ruac kɔn Gorgori jɛ ni jɛ yɛ mi nan kɛ thiaŋ. A jɛ ni jɛ yɛ tɛ yio̱w ti derɛ naŋ, derɛ naŋ derɛ kual, derɛ wi̱i̱ kä South Sudan. Kuɛ mi wee Uganda kɛ wee Kenya mem cɛ rɔ dee kual mi nan Gorgori. Kɛ matar Juba cɛ rɔ dee kual kɛ tayar mɔmɔ kas, tayar mɔmɔ kas cɛ rɔ dee kual kɛ jɛ. Kä cɛ yio̱w naŋ tekɛ dhɔl Kenya yio̱w go̱rä kɛn. Kɛ yio̱w tɔ dakɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Yio̱w kɛ ti jäl kɛ jɛ dakɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ca Gorgori ca käp ruac kɔn Gorgori jɛn kä Blue House. Gorgori ca käp, ca detain. Mɛ ca ku luny din din mɛ ca luny ca jɔk kä wër cäŋ. Mɛ ca ku dɛ yiɛn cäŋ kuɛl kui̱c. Lakin Gorgori ca käp, ca yiɛn. Gorgori, däman First Lady, ca lɔ käp group in dädiɛn ca yiɛn. Jɛn jiɔ yɛ group da̱rä. Group ɛmɛ tekɛ chief of staff ɛ. Ɛ gol kɛ jɛn a deputy minister. Kɛ cɔal deputy chief of staff kuɛ tɛ kuamɛ tɛ thin Gorgori wänɔ. Lakin garɛ ba rɔ cam cɛn kɛrɛ Gorgori ca yiɛn. Ɛ kua yiɛn kɛ MI kɛ ca ku naŋ Blue House bikɛ jɔɔc run kɛ diaal. Ca Gorgori a käp jɛn kual rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ ɛ news, breaking news ti ben ti bab lar yɛ. Gorgori jɛn ba rɔɔdɛ ca käp ca yiɛn. Gorgori jɛn ba rɔɔdɛ. Däman a yɛn ca käp ca kui̱n luaak. Ɛ group in dädiɛn. Kɛ ɣöö run mi wi̱cä nyiman ɛ ben. Bɛ nalɛ bɛ nyɔ yɛn ɛ. Ko̱mi da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni ɣöö ca yiɛn na kɔl ko̱r kɛ ɣöö jɛn mëëdan. La gui̱c yɛn ɣöö a kɔl ko̱r dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee yiɛn. Cuɔ wut cɔal ɛ garɛ mɛ la cɔal kɛ di. Wut Bar Kadhal, ti nɔth Bar Kadhal, mi jɛn dee bi Nuɔrä, bi Nuɔrä päl in Nuɔrä kɔc thei. Wut yɔal ɛ, cua bɛ cɔal ɛ Bol Mel. Cuɛ wur tɛ kɔr Bol Mel mɛn ca Bol Mel töl luaak. Ɛ group diɛn. Ɛ tɛn bɛ yɛ ci puɔ̱n ya töl luaak. Kɛ mɛ da kuan töl ni wut yɔal a kɔr ko̱r luaak kɛn. Ka kɔr ko̱r tɛ group. La group a kɔr ko̱r ya töl luaak. Ɛn group a kɔr ko̱r a jɛ nɛ lar nyɔk töl luaak. Ko̱r South Sudan. Mɛ niɛn jɛ nyi muɔr ba töl luaak. Ci Kiir jiɛɛr wi̱i̱ ca däman thudɛ töl luaak. Ben däman thudɛ. Ben dee Kiir bi däman thudɛ bi na lɛ bi nyɔk töl luaak. Bi group diɛ lɛ bi nyɔk töl luaak. Jɛ ta̱a̱ diɛ nɔnɔ. Kä diɛ wä jɛ ɛ Puɔl Nɛŋ ɛnɔ yiëë raan ɔ. Diɛ wä jɛ ram mi yiëë raan ɔ ɛ Puɔl Nɛŋ. A ram a ci ral töl luaak diɛ wä jɛ ɛ Puɔl Nɛŋ cäŋ ba lɛ ka kuɔ ram mi tekɛ a ram mi mɔ deputy minister kɛ, I think kɛ deputy chief of staff mem tɛ wuɔth mɔ mɛ ca kuany thin kɛ nyiman. Ɛn ta̱ri pany gua̱dɛ mɔ mɔ kan ca dee yɛn kɛ yien mɔ lakin yien a yien jɛ banɛ thar jiɛ run kɛnɛ muɔlä. Ɛ ɣöö ca Gorgori ɛ ca töl luaak. Dee breaking news diaal lat nɛ kɛ, but in detail kɛ bikɛ jɔɔc run kɛnɛ muɔlɛ. Bɛ waŋdun pal piny. Ɛn ɛ ɣöö group ɛmɛ yɛn na group inan in ci Kiir jakɔ Kiir wä South Africa. Ben Kiir kä South Africa bi group diɛ ben alɛ bi nyɔ yɛn ɛ. Jɛn jɔ yɛn a Taban Dɛŋ. Kɔn wä pany bal bi yɛn ja̱a̱ŋ rɔ bar rɛ yɛn. Ja̱a̱ŋ mi yɛn kɛ rɔ̱diɛn yɛn a Taban bar luc bä bi luc ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn. Jɛn jiɔ yɛn kɔn tiak kɛ Jubɛ ti kɔn ni na wä bia Nuɔrɛ bia guac. Bakɔ yɛ luc bä. Ko cia kɔ luc ɛlɔ̱ŋ, ko cia kɔ nä ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ni kɔn te ni raar. Cia kɔ jakä män kɔ ci la rɛt. Ci gaat kɔ la rɛt. Amäni yɛn bä bi män ku luɔth la bi rɛt. Raa ŋäcni ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ mi kuanɛ ɣöö diɛn ba inä kɛn bä. Share my video. Ɛn nu ca gɔrgɔri ca to luaak. Whether kua yɛn cäŋ, whether kua yɛn raar. So yɛn gurumä ti kɔn ti la tiak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ run wiaa liŋ ca Taban Deng Gai ca yɛn. Don't be surprised. Taban Deng Gai tekɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. A jɛ la̱r yɛn ɛ walɛ mɛ yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa, mänä ji̱ kumɛ Jubɛ liɛŋ a gɔaa. Taban Deng Gai, jiɛc nan tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ ɛ jiɛc Taban Deng Gai. Liɛŋ a jɛ gɔaa. Jiɛc nan tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ mi go̱o̱ri ɣöö bi nanä mi thol naath kɛ yio̱w Taban Deng Gai, ɛ dee Taban Deng Gai in tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Ram mi nani ku Buay Rɔl Nyaŋ kuɛ jɛ fund, kuɛ jɛ fund financially. A Taban Deng Gai liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn Nuɔrɛ diaal kä imani yɛn ji̱ Jubɛ. Share jɛ video mɛ yɛn ji̱ Jubɛ gɔaa bia jɛ liŋ. Mi ti kä Jubɛ keri bia liŋ ɛn ɛ bi rɔ tuɔɛ. Jiɛ yi nani bi na moc kɛ riɛk kä South Sudan ɛ dee Taban Deng Gai. Ma ji̱ raan kumɛ kiɛ ni ba jɛ juic kɛ ni da̱rɛ wä Taban Deng Gai kɛnɛ Lol Nyakiɛɛr. Diɔ̱k jɛ nyan a yɔ̱ŋ. Taban Deng Gai kɛ Lol Nyakiɛɛr kɛ nyan a yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn tekɛ dec. Ɛ kɛn tekɛ dec nan ŋi̱i̱c kɛ dirɛ kä Blue Nile. Dec nan ŋi̱i̱c kɛ kä Blue Nile kui̱ mi wee Mabani. Ɛ dec Taban Deng Gai, nyan a yɔ̱ŋ, Lol Gatkuɔth. Ina diɔ̱k ɛ ti dec diɛn ŋi̱i̱c kɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa ji̱ ram mi ji̱ ran amni kä Jubɛ, kä ji̱ ran Jubɛ liŋɛ gɔaa lat mɛ. Nyɔɔk kɛ go̱o̱r go̱o̱r ɛ thar ɛ yio̱w ti kɔn i̱ tekɛ rur ca lek gat ɛmɛ kɛ yio̱w Taban Deng Gai la jɛ kä Taban Deng Gai. Taban Deng Gai ci jiö mëëdan cäŋ ɛ bä wä kɔɔr mɔ mɛ bi lat ɔ. Bä nyin ku diaal jɔl ɛ kɛ go̱r cɛ kɔ lat ci kɔ luee ci nyin ku diaal bä jɔl ɛ go̱r cɛ bi pär kɛ keu. Cäŋ kɛ kɛ politician diaal ka̱c kɔn kɛ mëëdan. Ba Taban Deng Gai ciɛ go̱r ɛ wä bä detail ku bä go̱r. Ciɛ go̱r ɛn wä nyin ku diaal di jiet lɛ ri ba ka̱m raar. Taban Deng Gai ci rɔɔdu piɛm kä wur mi jiɛm yal Deng Tɔŋ. I'm not playing game, Taban Deng Gai. I'm not playing game, Taban Deng Gai. Ci ni ram mi playing games. Kɛ cɛ yio̱w ku go̱o̱r. Cɛ yio̱w ku ya go̱o̱r, cɛ cɛ kɛ bɛ rɔɔd bol, cɛ ca̱ŋ kɔk kɛ yio̱w. Kɛ riɛm Nuäär mi nan ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm tɔ̱ɔ̱r gilɛ ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Nathir dee ci li̱w ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Pangak tëë ca nä cakɛ dee kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Kööbɛ tëë ca nä, tëë ca ŋuɔ̱r ma dɔ̱ŋ tëë ca nä kä Kööbɛ cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Tëë ca nä rɛy lɔkä. Ca gatkiɛn dee mɛr kɔk kɛ yio̱w, kä ca rim dɔŋ ni cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Taban Deng Gai, nɛy tëë kɔn ëë ca ŋuɔ̱r kä yio̱o̱t. Cakɛ dee kɔak, ca riɛm nɛn dee kɔak ŋän Deng Tɔŋ mɛ dee jiöm wek kɛ yio̱w kɛ dee kiɛ jiöm wek kɛ yio̱w ciɛ dee mɛr jiäk. Ma lia̱a̱ bä li̱w. Kä ma mi̱eth mi̱eth. There's nothing ma niɛw kä ŋa. Taban Deng Gai thilɛ ma niɛw kä ŋa. Ɛn ɣöö ku wuri cualɛ. Ɛn ɣöö ku wuri cualɛ garɛ mɛ Buay Rɔl Nyaŋ ku jɛ support nɛ wal. Ca jɛ nɛn, ca dɔ̱ŋ ca nɛn ji̱ Jubɛ ɣöö ta, ɣöö ram mi nani moc support. Kɛ duɔ̱p dam sɛriɛ kɛ ji̱n ci rɔ kɔn na kɛ dam sɛriɛ nɛnɛ. Ku wuri cualɛ ɛ Buay Rɔl Nyaŋ ku ilɛ support. It's a time for us. Ba kɔ lar Nuɔrä ti kɔn in muyu mislead ɛn ɣöö Taban Deng, ɛ ɣöö wuri cualɛ Buay Rɔl Nyaŋ ran Taban Deng Gai kɛ financial ɛ bɛ kɛ Taban Deng Gai. Financial Buay Rɔl Nyaŋ ni kɔakɛ gaat. Mi kɔakɛ ni gaat rol bucna. Kɛ yio̱w Taban Deng Gai. Kɛnɛ nyan ken ram mi no̱o̱ŋ nyan a yɔ̱ŋ a Taban Deng Gai. Ram mi no̱o̱ŋ Lol Gatkuɔth a Taban Deng Gai. Ni ti tekɛ kɛ plan. A jɛn a wa kumɛ diɛn wa cɛ kɛ ni kä East, ni kä East Nuɛr. Lo̱kɛ ɣöö kumä diɛn ba la̱r kä Western Nuer ca kumɛ a naŋ ni kä Eastern Nuer. Ɛn täädi mɛ ruac kɔnɛ wur in cɔalɛ Taban ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ chief staff du la wur in cɔalɛ Buay Rɔl Nyaak, General Bunyna. Ka tɛkɛ cär koolɛ kɛ last week kä hotel. Kuay lɛ kui̱ mi cɛ jiɛn thi̱n ɛ hotel kä cär koolɛ ni mi cɛ wä Bar Dar kuɛ yɛ lakin jälɛ ni kam Bar Dar kɛnɛ mi cɔalɛ Ɛ dirɛ. Ɛ cär koolɛ. Last week ŋa̱c jɛ mɛ hotel tɔ̱ thi̱n kä cär koolɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Buay Rɔl Jaak kɛ yio̱w ti kä mi ji̱ Taban. Yio̱w ɔ tɔ yɛn Nuäärä kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Cuɔrɛ but kɛ yio̱w Buay Rɔl Nyaŋ, Buay Rɔl Nyaŋ thilɛ yio̱w kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kɛnɛ nyan a yɔ̱a̱ŋ kɛ Lol Gatkuɔth. Ɛ kɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ti kɔn tekɛ dee mɔ te dɔɔrɔ. Mi wayɛ mislead yɛn ji̱ kumɛ. Yɛn kɔn yɛn cuarɔ yɛn ni kɔn tiakɛ lɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ bä mi wiarɛ päl bä yɛ mislead Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Kä muɔckɛ yɛ mislead. Ɛ wur in cɔal ɛ Lol Nyakiɛɛr. Muɔckɛ yɛ mislead nyan a yɔ̱a̱ŋ. Ɣöö thikɛ dee raar, tekɛ kɛ dee raar, tekɛ pɛny lap dee Taban Dɛŋ Ga̱a̱y jɛn tekɛ wur in cɔal ɛ, jɛn tekɛ wur in cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Dee Taban Dɛŋ Ga̱a̱y jɛn tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Ji̱n mi wi̱i̱ Buay Rɔl Nyaŋ wä jɔɔc, ci jɔɔc ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Mi wi̱i̱ wä kä Buay Rɔl Nyaŋ, ci wä kä Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Kɛ ɣöö jɛ ram nan kukɛ la risk, mi kukɛ la pan. Ram kukɛ la mi kɛ yio̱w, ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ya ŋa̱c nɔ yɛn Nuɔrɛ diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ram nan kukɛ pan, ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y thilɛ ɣa̱c ɣöö kukɛ pan ɣa̱c ɣöö thilɛ yio̱w kukɛ pan kɛ naath. Ɛ jɛ ni kuɛ lar kɛ video dee ca bɛ lar kɛ last, bɛ play video kɛ last week. Bɛ kulɛ nyɔk kɛ run nɛnɛ. Ɛ jɛn kui̱ na lɛ jiön nɛy ti kɔn ti raar jakɛ yio̱w. Ɛ kɛ ɣöö nyin a kä jɛn yio̱w kɛ ni jɛ ti kuël ɛ muɔ̱n a recruit cɛ lat. Kuɔ̱c ci yio̱w kɛ bi lɛ jɔɔc. Ba wä dee ti muɔc kɛ yio̱w ti ɛ nɛy ti bä raar ca yio̱w Taban ci dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r a yio̱w ti kɔn ti kua muɔ̱c nɛ Buay Rɔl Nyaŋ pan kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Ga̱a̱y ci kɛ yio̱w ti bä raar. A jɛ ci ji̱ raar ɛ kɛ cɛ bɔc lɔr sakit ti ram ti raar kɛ yio̱w. Bɛ dee yio̱w ja̱th ti wa kɔw nɛ mɛy. Wä dhuk tekɛ nɛ yio̱w ti ba kɔw nɛ mɛy. Dee wä ko̱n nɛ White Army mɛy. Dee wä ko̱r kɛ. Cakɔ dee lɛ wä ko̱n nɛ Buay Rɔl Nyaŋ mɛy. Bä takɔ kɛ mɛy. Kɔn Nuɔrɛ bä takɔ yio̱w ti nyin luäŋ nɛ bi nɛ kɛ kɔɔ mɛy. Dee nɛ kɔ dolä kɛ dee kɔ dee ko̱n nɛ White Army mɛy. Cuɔrɛ na cä kä ji̱ raar ɛ kua pan lɛl bɛ correct kɛ dun mɔmɔ video du. Bi raar ruac ji̱ kä bɛ correct. Kɔn ti kɔ yio̱w ti kuakɛ pän raar ti kam kɔ naath wiaa na kac lɔɔr kä ji̱. Bɛ kulɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ. Ya, we'll get rid of you. Lo̱o̱n ni wä dɔ̱ŋ dee na ja̱a̱ŋ. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y ka wä ni ji̱ na kɔn Nuɔrä. Jɛn bä lo̱o̱n ɔ kä rɔa. Ɛ ru Taban Dɛŋ Ga̱a̱y dee kɔ käp ɛ ja̱a̱ŋ. Dee na kɛn dee na kɔn Nuɔrä lo̱o̱ jɛ lɔ̱ŋ Taban. Jɛn ŋä la biɛt kɛ duun mɛ. La kɔn dee käp ni ji̱ na Taban kɛ Nuɔrä. Ɛn ɣöö dee käp ni kɛ Nuɔrä dee kɔ ji̱ käp ni kɔn Nuɔrä jɛ la go̱o̱rä. Ɣöö dee wun ɛ ja̱ŋ bi ja̱ŋ kulɛ proud kɔ ji̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y cɛ na ci nɛ nhɔk. Taban bi na kɔn. Mark my word, Taban Dɛŋ Ga̱a̱y bi na kɔn Nuɔrä. Jɛn dee lar ji̱ nɔ. Mark my word. Ko ci rɔ no̱o̱ŋ, ci rɔ bɛ kueŋ guäth mɛ ci ro̱ŋ thi̱n. Pä rɔ ka kɔn ji̱ Western world ca ji̱ go̱r. Ko wi̱c ji̱ no̱o̱ŋ ji̱n kärɔadu. Ko ra la wur no̱o̱ŋ rɛy mɛy kälɛ kä. Rum rɛy mɛy kälɛ bi kulɛ wi̱i̱ ŋam naŋ rɛy mɛy kälɛ kä. Thil den tɔak mi in rɛy mɛy kälɛ kä bi̱i̱nä ji̱ kärɔa kɛ coku video ni ku ka thi̱n bi̱i̱nä ji̱ kärɔa kɛ coku. Nyuuth rɔ ni kärɔadu thil ram ci nyuuth. Te na kɛ many years. Ca ciöt la kɛkɛ, ka ciöt Mɛrkɛ, kä ciöt kä kɛn ciöt Mɛrkɛ. Kä ciöt diaal. La kɛn nɛn wä wala ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱ kä mɛn ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱ ca ka kɔn ni jɔrɔlɛ. Ni ca kɛk ni ji̱. Ɛ mëë dal a jɔɔc ɛ cɛrɛ mɛ ji̱ ram mɛ. Ka kɔ ji̱ guic ɛ gɔaa ba te pa ca kɔ ji̱ guic ɛ gɔaa ba ji̱ no̱o̱ŋ kä media Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Welcome to media. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, secret ni ku diaal. Ba kɛ no̱o̱ŋ raar motivation and awareness. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y secret ni ku diaal ma gua̱th la mi thi̱n ma ti cami ba kɛ no̱o̱ŋ raar motivation and awareness. Bring your neck, we will cut it. Ci ŋuɔk no̱o̱ŋ ba kɔ tɛm. To̱o̱ ji̱n ciɛ to̱o̱ kɔn rɔ banɛ ga̱a̱. Bakɔ ji̱ nyuɔ̱th jiɛn kumɛ Kiɛɛr kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kä wä ram ɛnɛ mɛ lɛ ti jiɛ ti mɛ Taban. Ci na dee mɛr thiɔɔk anu gunman, na dee mi anu gunman ŋi̱i̱c jɛ. Tɛp du bä ruac thi̱n gɔaa. Ku dee mi anu gunman ŋi̱i̱c jɛ, ku mɛ ji̱n ci anu gunman yɛ thil dee mi ŋi̱i̱c jɛ mi dan anu gunman ci na ku thuɛ. Ɛ ji̱n Taban Deng Gai. Ku ci dee wee ŋa yɛ thil. Kä kuec kɛ jɛ go̱o̱k ŋakä ka investigate. Mi tëëk a unknown gunmen kä South Sudan dee jɔl kɛ investigate. Dee jɔl kɛ ŋäc. Dee jɔl kɛ lat. Dee go̱o̱r a unknown gunmen ɛ ŋa. Kä ŋu näk ɛ naath ɔ. But ci lat ɔ a unknown gunmen cɛ disappear. Kɛ da tɛm ni ram thɛrɛ pɔ disappear cäŋɛ nɛ juey. Cäŋɛ nɛ corona mëë ben corona ɛ tuɔɔk ka jɔl ɛ go̱o̱r corona juey mi tëëdi. Ka symptom ni kɛ ka ŋa̱c. Di na bi jɔak unknown gunmen yɛ thil lɔr, unknown gunmen thil rɛ path thil, cɛ thil go̱o̱ŋ i̱ yɛ. Cɛ thil go̱o̱ŋ i̱ gua̱dɛ. Na nyuɔ̱th gua̱dɛ unknown gunmen Taban Deng Gai gua̱ yiëë kun thi̱n ɔ. Bi na nyuɔ̱th gua̱dɛ gua̱ ciɛ naŋ thi̱n unknown gunmen ci nuɔ̱ɔ̱rä thuk kä cɛ na thuk kä South Sudan ni. Bi na nyuɔ̱th gua̱dɛ gua̱ yiëë kun thi̱n Taban Deng Gai. Gua̱ ciɛ unknown gunmen kueŋ thi̱n bi nyuɔ̱th na Taban Deng Gai gua̱ ciɛ tɔ̱w thi̱n ɔ. Bä naŋ kɛ jɛ makama ba bä naŋ makama unknown gunmen ko cɛ na thun in jiɛk unknown gunmen Taban ci na thun. Taban ka tɛn jɛn ka pey kɛ ji̱ ɣöö thun na. Ka kɔ jɔl ŋäc ɣöö thun na Taban Deng Gai. Ɛn ɛ show mi wath thin ɛ tɛt imɛ. Mɛ bä la lɛpɛ bä la kɔl anɛ news ku. Kä news ku ci bi niɛn ɛ kueckɛ. News ku cɛ dee mɛ niɛn ɛ ka kɛ jɔl ji̱ Taban jɛn ɛ wuni kä Taban jɛn wulɛl. Mëë dan cuɔy guɔ̱ɔ̱r mëë wi̱i̱ bin tiöm mɛn wi̱i̱ cuɔy bin tiöm mɛn wi̱i̱ cuɔy cuɔy guɔ̱ɔ̱r. Diri kuŋ any dan wä nɛ ti guɛy ŋäkɛ. Ci ŋa̱r kɔn Taban dun amɛ cɛ ŋa̱r. Nɛnɛ gɛr ni wä nɛ län mi ruac thin Ethiopia dun a cɛ ŋa̱r. Dun a mi nɛni jɛ ɛn ɣöö ram mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiam nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi näk nɛ bi nɛna. Mi nɛ yɛ Taban, we not joking. We not joking, mi nɛ yɛ ram mi näk nɛ bi nɛna. Ram mi kɔn nɛ bi nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A lä nɛ ji̱ gɔaa frankly. You come to our table, you come to our attention, you come to our road. Taban. Bi yɛrɛ tuɔk, bi yɛrɛ kundhur mi a dal tuɔ Taban. Taban bi cɛrɛ kɛ kundhur mi ci rɔ dal kɛ ti kɔn. Taban bi cɛrɛ kɛ kundhur mi ci rɔ dal kɛ cɛth. Ɛ cɛ lar ji̱ gɔaa mi lar ji̱ ŋä dee ŋäthɛ. Ma cɛ lar ji̱ ŋän dɛŋɛ ŋäthɛ. Nɛ wal ka attention kɔn pay, but I will put you in your attention. I will put you in wä dial ba i̱ guic kɛn. Ay kɔn guic nɛ wal. Jɛn baba la nuɔrɛ nɔnɔ. Wä dee inan in te kä min te dhɔr in cɔal ɛ Blue Nile thɔŋ mi. Ɛ dee Taban Deng Gai kɛnɛ wur in cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ wur in cɔal Lol Garkuɔth kɛ ciɛ in cɔal ɛ Nyanath Yɔ̱ŋ. Ɛ dee diɛn ni. Ɛ dee diɛn. Ɛ jɛɛn ɔ. Wur yal ɛ Gorgori ca wa lua. Kɛn guath a rɔ ti ben ŋära. Gorgori ca wa lua. Kä Taban bä. Ko ca bi wa lua ŋa̱c ca bi luäŋ kɛ yieen ɛ kumɛ ja̱a̱n ɛn Taban. Ko jɛn tɛkɛ diec. Kä bi dee di yiëth kɛ naath dee naan in tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ mi cɛ muc kɛ yio̱w. Bi dee di bɛ yiëth kɛ naath ŋäcnɛ yɛ. Ko dee Taban Deng Gai dual naakɛ jɛ kä Jubɛ ŋa̱c kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ɣöö Taban tɛkɛ diec. But this time kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔn ŋa̱c ɣöö dee naan in kuɛ use ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Taban Deng Gai ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bi use. Dee Bor ciɛ bi use Taban Deng Gai cakɔ use. Kɔn tɛr nɛy ni dhɔr. Tɛr nɛy ni gaŋ nɛy ni dhɔra. Mɛn mi nyiey nɛy ka i̱ ɣöö kɛl ca use nɛy a i̱ ɣöö te nɛy ko̱o̱r kɛ ɣöö tɛr nɛy ni dhɔra. Tɛr nɛy mi i̱ ben cäŋ. Mi i̱ burɛ bi cäŋ Taban Deng Gai bi nɛy ben nyuun ni cäŋ. Bakɔ ji̱ nyuun. Yɛn ɛ diaal ɛ cop wi̱i̱ la̱tdä. Bal lɛ jiɛɛrun ɛn ɛ biaŋ ɛn cɛ bä raar biaŋ ɛ ba raar kɛ news. Cɛ ɛn cɛ bä raar kärɛ walɛ mëë bur ba raar kɛ news cɛ bä raar mi nan. Kä cɛ rɔ nyɔk bä raar la ba raar kɛ news cɛ la ba raar lɔrä. Bä la ba raar kɛ news Jubɛ. Bä la ba raar kɛ news Jubɛ. Thank you. God bless you.